Hey friends, welcome back. It's me, your friend Unboxing Naga. Friends, I'm back with another new content. In this video, I'm going to declare the giveaway result. To friends, moi last video ke mention kura nishina, aji finally moikhan giveaway la result declare kuri ase. To kiman jun bi participate kurishe, moi bishi khushi paishe. To next la giveaway ke apni khan bi participate kurile kuribi. To product to moikhan unbox na review kurina jabo. To video to start kuri dibo. Etu ase AirPod Pro second generation master copy ase etu. To moi etia unbox kuri ase etu AirPod to. To apni khan bi bhal para sai lobi. Etu AirPod Pro master copy la online price to moi exactly to najane. Hoilebi moi market price to 2K ena dishe. To moi bishi dishe na kumti dishe, etu to apni khan comment section ke jai kena likhi dibi. Moikhan taila seal unpack kurishe to ena ase, taila looks khan to apni khan bhal para sai lobi. Moi camera bi osor ke anina dikhai ase apni khan te. Duita piece ena pai ase. Aro taila side looks khan to ena ase. Aro etu AirPod la case bi ekdam ekta smooth ase. Apni khan bi chui na try kuri sabi. To aro apni ke ekta documents ini ekta nishina paper instruction la pabo. Etu paper to kila ase koile to apni ke etu AirPod to kina operate kuribo na kina use kuribo, etu instruction he ase. Iman important ekta bi nohoi, apni puribole mon ase koile puribi. Aro battery la capacity to 598 mAh thake. Aro AirPod la both side ke bi sensor thake. Aro apni ke box la bithor te charger bi pabo. Etu charger to AirPod charge kura la ase. Etu AirPod la battery life to 12 hours ena to chule. Aro taila feedback saina ja time ke to bishi ekta bhal quality ase ena hoina thakishe. Sound quality khan bi ekdam high ase ena hoina thakishe. To moi najane, kile hoile moi try to kuri sa nai. Etu product to moi moi la giveaway la winner karne kini dia la ase. Aro moi ki basic information to research kurishe, etu to janai dishe. To friends, moi biswas ase ki moi la giveaway la winner to ekdam wisely select kurishe koina. Moi la subscriber ekjon thakishe, bishi active thakishe tai. Tai moi la every video ke sob ke comment kurina thake. To tai select kurina ase. To taila naam to moi moi la screen te dikhai dibo. To etu ase. Apni khan check kurina sai sabi, moi la every video ke to tai comment kurina thake. To tai select kurishe, moi randomly ekta select kurishe. To tai luckiest winner ase. To giveaway laga winner ke moi request kuru ki apni la Instagram la username to comment section te likhi dibi koina.